Virðulegi ferðamálastjóri, góði gestir, gaman að sjá okkur hvað er mörg. Ég vil þakka ferðamálastofu sérstaklega fyrir þetta áhugaverða málþing sem það á allt frumkvæði að og þakka fyrir að hafa fengið og ferðafélagið og svo ég tali nú fyrir hönd útivistar líka. Þakka þeim fyrir hönd útivistar og ferðafélagsins að hafa fengið okkur með þetta ánægilega samstarf. Ég vil nota tækifærið af því að það svo mikið að gerast í ferðaþjónustu og þessum málum öllum og umræðin er stundum svolítið neikvæð. Ég vil nota tækifærið hér og þakka ferðamálastofu fyrir allt það góða starf sem hún er að vinna þessa mundir og undanfarin ár. Og bæði eins og þetta áhugaverða verkefni og mörg önnur og ég vil sérstaklega nefna Vakan. Vakin er alveg frábært verkefni sem að ferðamálastofa stendur fyrir og býður upp á. Og ég held að þetta sitja það í lög að allir þeir sem starfa í ferðaþjónustu að þessum málum, þeir ættu að starfa eftir Vakanum. Þetta er frábært verkefni. Ég ætla að tala hér Laugaveginn. Það er mikið talað Laugaveginn og Laugavegurinn er orðinn heimsþekkt gönguleið. Ferðafélag Íslands, það er gamalt og grói félag og við segjum stundum að við séum með íhaldsamt félag og leggjum áherslu á gömul og góð gildi. Þegar ég ætla að fara að tala um sögu Laugavegarins þá fór ég nú meðal annars hérna niður í kjallara hjá okkur að skoða skjalasafnið og þar eigum við þúsundir slætsmynda og við eigum þrjár slætsmynda vélar á elstu held ég frá 1950 og hérna ég var svona veltaði fyrir mér að bjóða upp á slætsmynda sýningu. Og hérna, því að við erum svo stolt að því á skrifstofu ferðafélagsins að við erum ennþá með ritvél á skrifstofunni og notum hana reglulega og fólk kemur inn á skrifstofu og segir hvað er þið með ritvél hérna, það er ekki allt í lagi. Og svo erum við með faxtæki og við fáum ennþá fax, við fáum svona tvær faxsendingar á ári, það er eitthvað bókasafn í Austur-Þýskalandi hinu gamla, við sendir okkur alltaf fax tvisvar á ári. Við höldum alltaf bara að það sé að koma elgos þegar faxtæki fyrir á stað. En þetta eru svona merki um þessi gömlu og góðu gildi sem við leggjum áherslu á í ferðafélaginu og við meinum það alveg. Á árunum hér 2005 og 6 og 7 þá var mikil veisla í þjóðfélaginu og það var mikil fjör og þetta var heljarinnar dansleikur hérna hjá okkur. Síðan kom hrunið og eftir hrunið þá hérna, upplöðu við í ferðafélaginu meiri þáttöku. Það voru fleiri sem vildu koma að taka þátt í sjálfboðalega starfi. Fólk leitaði inn á við, það vildi fara út í náttúruna og svona fólk vildi leita eitthvað inn á við og okkur fannst það heilbrigt og gott. En nú er einhvern veginn eins og að ballið sé byrjað aftur. Það er eins og ballið sé byrjað aftur og hérna. Nú að fara að virkja annarkvöld læk í landinu. Það eru heilsíðu auglýsingar að allir að köpa sér nýjan Porsche á 14 miljónir. Að fá okkur hérna flatskjá í 55 tómu. Og þetta er eins og ballið sér byrja aftur og okkur þykja það svolítið miður. Við hefðum haft gott að því sem þjóð að halda aðeins lengur áfram að hérna, hugsa aðeins inn á við. Burst ég frá því hvort við fáum okkur nú öll Porsche eða 55 tómu flatskjái, þá verðum við að fara okkur hægt þegar kemur á náttúru landsins. Náttúran er okkar mesta auðlind og nú er það ekki bara út frá tilfinningarlegu gildi sagt. Náttúran er okkar mesta auðlind þegar kemur á tekjum þjóðarinnar. Og núna eru allt í einu fleiri og fleiri búin að átta sig á þessu. Meðal annars aðilar í business sem eru farin að tala náttúruna sem vöru og þetta er vörutegund og það er bara góðu styrkur inn í hérna, gott innlegg inn í þessa umræði. En nú ætla ég að snúa mér að Laugaveginum og í staðin fyrir að hérna, bjóða upp á slætsmyndasýningu þá ákvað ég bara að googla þetta og eins og maður gerir oft þegar maður fer erlendis eða ætlar að fara og gera eitthvað, þá byrja maður kannski bara að googla hlutina. Og ég ætla nú bara einfaldlega að googla Laugaveginn.
Og ef við googlum Laugaveginn þá kemur hér upp og hérna. Laugavegurinn, við þekkjum Laugavegurinn, það er þessi leið sem liggur frá landmannalaugum í Þórsmörk, við tölum þessi 4-5 daga gönguleið og ég ætla ekki að lýsa náttúrunni og náttúrufegurinni, þekkjum það, en á heimasíðu ferðafélagsins sem kemur upp þegar Google Laugaveginn, þá eru lýsing á leiðinni, hvað við þurfum að hafa með okkur og búnaður og öryggismál og veður og hvernig skálarnir eru og svona ýmis öryggissjónarmið. Við segjum meðal annars þarna að Laugavegurinn opnum 20. júní á hverju ári og af öryggis ástæðum og af tilliti við náttúruna eru ferðamenn beðnir að leggja ekki á stað fyrir að skálar á leiðinni opna. Við fáum leyfi hjá Umhverfisstofnun til að fara á stað það leiti sem að leiðin eru opna til að undirbúa opnum skálana og reyna að hafa þá opna í lagi þegar ferðamennir koma á staðinn. Hins vegar búið að vinna mikið í því að markaðsetja landið og það hefur á mörguleiti tekist mjög vel en það hefur að tala að lengja tímabilin og það hefur að tala að lengja opnunartímabilið á Laugaveginum. Það er bara mjög erfitt og viðkvæmt út af veðurfarslegum og náttúrufarslegum ástæðum. Hins vegar er ferðaþjónustan sem er í business og er að græða peninga. Hún er áhuga sem að koma sem fyrst inn á leiðina og að tímabili standi sem lengst. Þess vegna hefur verið meira og meiri pressa að komast í byrjun júní og á þeim tíma sem náttúran er hreinlega ekki tilbúin. Við verðum að sýna náttúrunni tillitssemi og virðingu og ekki að fara á stað fyrir að leiðin er tilbúin. Síðan getum við skoðað áfram þessa síðu, það eru hér upplýsingar á þremur síðum leiðina og ég ætla að fara hér bara að smella hérna á þetta. Og fara hér myndir á skálum á leiðinni. Ferðafélagið rekur 6 skála á leiðinni. Það er Landmannalaugar, Hrafntinnuskér, Álftavatn, Hvanngil, Botnar á Emström og í Langadal. Það eru síðan myndir af skálunum og þessi uppbygging hefur átt sér stað síðan 1978. Ferðafélagið nam land í landmannalögum 1951 og í Þórsmörk 1954. Síðan þarna á árunum 60-70 voru ferðamenn að fara svæðið og svona það leiti, seint 60 og eitthvað og snemma 70 og eitthvað, þá fóru að berast fréttir af því að ferðamenn var að ganga úr landmannalögum í Þórsmörk. Við eigum lýsingar frá nokkrum og það eru svona ýmsir áhuga sem að við hafa verið fyrstir sem fóru og þess áttar en við ætlum ekki að kveða neina dóma það, en það voru fleiri og fleiri að fara þessa leið og á stjórnarfundi í Ferðafélagi Íslands 1975 var samþykkt að byggja upp skála á leiðinni og það var gerst 76, 78 og 9, Hrafntinnuskér, Álftavatn og Emstrur og 79 var farin fyrsta ferðin á vegum ferðafélagsins og leiðin er því orðin 35-6 ára, gömul. Og það er eilíðar verkefni að standa fyrir og reka gönguleið sem þessa og tekur langan tíma og hérna. En uppbyggingin er mikil og kostnaðarsöm og ferðafélag Íslands er eins og önnur ferðafélag, við erum áhugamannafélag, það er ekki okkar markmið að græða peninga, heldur alla tekjur sem koma inn fara aftur út í starfið. Ef ég tala bara síðastliðin 10 ár, þá eru tekjur ferðafélagsins af Laugaveginum gistingunni, það eru 100 miljónir króna á ári. Það var farið 100 miljón króna á ári aftur út í Laugaveginn, þannig á síðastliðin 10 árum hefur við sett 1 miljard í rekstur og viðhald á skálasvæðanum. Þá er ég bara að tala skála og þjónustu á svæðinni, en þetta eru miklir peningar. En samt ekki nægilega miklar tekjur af leiðinni til þess að halda áfram og byggja upp nýja skála, endur nýja skálana. Við erum að reyna að sinna viðhaldi og halda þeim við. Eins mikið og við getum fyrir þessa peninga sem við fáum, en þeir duga ekki til. Við fáum ekki það mikla peninga út úr leiðinni að við getum byggt nýjan skála á hverju ári. Það eru margir skálar komnir vel til ára sinna. Skagfjörðsskáli er 60 ára. Og hann er orðin það til dæmis illa farin að það þarf orðið að endurnýja hann í heilsinni. Það er verkefni upp á 150 miljónir króna. Og fleiri skálar á leiðinni eru orðin gamlir.
En áherslur ferðafélagsins á Laugaveginum er að reka fjallaskóla, einfalda fjallaskóla skóla með svona lágmars aðstöðu og þjónustu. Og við höfum verið á móti því að hótel væða hálendið. Við viljum að aðstaða á hálendinu og uppbygging á hálendinu sé einföld. Og hins vegar er það svo að kröfur ferðamannsins, að þær eru alltaf meiri og meiri. Ferðamaðurinn vill orðið fá upp á búinn rúm, hann vill geta keypt sér mat, hann vill jafnvel fá rauðvínsglas eða bjór að lokinni góðum göngudegi. Og þarna hafa félagar okkar í Noregi, í norska félaginu, brugðist við og eru komin með fleiri og fleiri fjallaskóla sem eru með þessari þjónustu. Það hefur, hérna, spurning hvernig það verður hjá okkur, en kröfu ferðamannsins eru í þessa áttina. Síðan Laugavegurinn byrjaði og fór á stað, þá hefur vegur hans og virðing og vinsældir þær hafa aukist jafnt og þétt. Í dag, samkvæmt rannsóknum eins og Rögnvaldar Ólafssonar og Önnu Dóru og fleiri og í samræmi við gistináttatölur ferðafélagsins, 2013, 2012, 13 og 14 eru 8000 ferðamenn sem ganga Laugaveginn. Tímabilið er strangt til tekið 2 mánuðir, það er svona lok júní fram í lok ágúst, þetta er júli, ágúst og síðan spurning hvað næst inn í september og hvað getum byrjað snemma í júní, en þetta eru 8000 manns sem skiptast þarna niður á 75 til 90 daga og það eru 100 til 150 manns sem ganga dagleiðina á milli skála, hverjum skála fyrir sig. Alls erum 500 manns á hverjum degi að ganga á Laugaveginum. Það er gríðarlega mikill fjöldi og það hefur talað það að það hefur ágangur og rask á leiðinni og við höfum nú, við erum með, ætla sýna ykkur hér myndir af öllu sem getur heita skemmdir á Laugaveginum. Eins varðandi landmannalaugar sem er uppástaður Laugavegarins. Nú erum við í viðræðum og í samstarfi við sveitarfélagið og umhverfisstofnun að bæta og laga aðstöðuna. Það eru í augnablikinu eru örlítið skipta skoðanir hvaða leið verður farin. Sveitarfélagið er með hugmyndir að færa alla aðstöðu úr landmannalaugum og færa hana á Sólvang, cirka 2,5-3 km fjær landmannalaugum. Við höfum talað meira fyrir því að vinna með aðstöðuna sem er í landmannalaugum eða færa hana innar í átt að Grænagili, þar sem er meira raskað svæði fyrir. Torfajökuls askjan og landmannalaugar eru tilnefnd á heimsminjaskrá UNESCO og svo umsögnir þar í góðu ferli. Allt raska á svæðinu meira myndi sitja þá umsögn í uppnám, við höfum komið 2 mínútur á. Eftir, sjáum hvernig það fer, það eru allir sammálum að bæta ásýnd landmannalauga, en við þurfum að reyna að gera það með sem skynsamlegustum hætti. Ég ætla að síðan sýna ykkur hér eitt myndband að lokum, en þetta er svona aðstaðan í skálum félagsins og þetta er eins og ég segi eilíðar verkefni að halda við skálum og þjónustu á leiðinni. Ég held að sé ekki allir sem gerir sér alveg grein fyrir þeim kostnaði að reka leiðina. Sumar 2014, þessa síðastliði sumar, þá kaupum við klósipappír á leiðinni fyrir 5 milljónir króna. Við tæmum rotfrær á leiðinni fyrir 3-4 milljónir króna. Kaupum gas á leiðinni fyrir að hátt í 10 milljónir króna. Við erum olju á 2 stöðum og það er sikkur milljónin á hvorum stað. Síðan erum við með 25 skálaverði og hérna þennan tíma sem er opinn. Þannig að kostnaðurinn er gríðarlega mikill. Að fara hérna beint í bara að því að erum lítinn tíma eftir sem að getur heitið skemmdir á Laugaveginum. Öll erum við áhugasum það
að venda leiðina og nýta hana áfram eins og hún er fyrir komandi kynslóðir og ekki bara laugavegurinn og landmannlaugar. Það er bara einu af þessum náttúruperlum sem við eigum. Það koma núna 1 milljón ferðamenn til landsins, 80% þeirra koma út af náttúru landsins. Þannig að það er augljóst að við verðum að venda náttúruna og tryggja þannig að ferðamenn haldi áfram að koma til okkar. En hér eru myndir af því sem getur talið skemmdir á laugaveginum og það er fyrst og fremst sem verða að völdum, sko, það er bara að renna hratt yfir þetta. Umhverfisstofnun hefur látið taka út laugaveginn innan friðlandsins. Verkís tók út laugaveginn og þar hafa komið fram mjög góðar ábendingar og vonandi verður hægt að gangi í það að lagfara og viðhalda stífnum og eins og best verður. En allt saman kostar þetta peninga og þetta verkefni sem að núna er hér verið að tala um, það er algjörlega frábært til þess að skilgreina ábyrgð aðila til þess að og tryggja að koma fjármagn inn í leiðina, inn í þessi verkefni. Já. Laugavegurinn er bara ein af þessum gönguleiðum sem við eigum. Þær eru mjög margar. Við getum talað um Strústig, Lónsöræfi, Víknaslóðir, Öskjuveginn, svo erum við Horstrandir, Hellismannaleiðina og fleiri gönguleiðir. Það er virkilega flott ef við náum að dreifa umferðinni betur landið. Laugavegurinn hins vegar erum bara vel þekkt á heimsmæli kvarða, hefur fengið alþjóðlega viðurkenningar, það er mjög ánægilegt. En við þurfum að setjast niður með ferðaþjónustuaðilum. Það eru ferðaþjónustuaðilar, alltaf 20 ferðaþjónustuaðilar, erlenda ferðaskrifstúru og innlendar sem eru að selja laugaveginn. Þurfum að hvetja þá til þess að selja aðra leiðir og önnur svæði. Því eins og við þekkjum landið okkar, þá er náttúrun okkar svo yndisleg að við eigum svo mikið af fallegum og góðum leiðum. Og við þurfum bara að taka höndum saman það að nýta landið okkar og dreifa umferðinni betur. Ég vil bara að lokum þakka Ferðamálastofu aftur fyrir þetta eitt af þessum góðu verkefnum sem þeir eru með og vonandi verður því haldið áfram og komið eitthvað úr, kemur eitthvað úr því. Við erum sko, fá 1.300.000 ferðamenn yfir að spá á þessu ári og við erum ennþá of mikið að tala um hlutina. Við erum búin að vera of lengi að tala um hlutina og við erum ennþá að halda of fínt að halda meira málþingum og hittast og meira samráð og samstarf og milli aðila er mjög gott. En einhverja áætlanir sem að eiga að vera tilbúin á 2026, það er einfaldlega of langur tími. Við verðum að bregðast hraðar við. Takk fyrir.